Op ien of oare manier ha ik it idee, is dit wol wat foar dy? Nou ja, it heart derby, hè? Bist ek wol in bytsje wend, sa langsumerhân, mar fynst it no echt leuk? Nou, ik moat wol sizze dat it giet aardich op de automatyske piloat. Ja, fotootje, glimlachje. Ja, dus as ik no sis, wol even in leuke glimlach foar de foto, dan is paf, dan is hy der. Ja. Ja, dat lukt wol. Ja. Hoe leuk is dit noch foar dy, Epke? Ja, noch steeds leuk. Ja, ik ben enorm geëerd toen ik hearde dat ik by de genominearden siet. Mar bûten dat is it altyd in leuke jûn en it is moai om by de sportprestaasjes fan ôfrûne jier even stil te stean. In gala, strak yn pak, yn de smoking. Wat is dat foar, hoe is dat foar dy? Ja, net wend natuerlik. Normaal sprutsen rinne je altyd yn je trainingspakje, yn je riderspak rûn. Dus dit is wol wer in, dit is net gewoan foar my. Nee, hoe fielst dy deryn? Ja, toch wol apart. Dus it is wol even wennen. Bytsje chagrijnich oer ast no net wer wurdst? Nou, ik bin hjir net mei de illusie hinne gong om sportman fan it jier te wurden. En seker net nei, ik bin natuerlik enigszins in bytsje kritysk west oer de sis mar, stemproseduere. Dus dat sil seker net helpe foar myn yndividuele útslach. Maar it giet úteinlik om in sportprestaasje, toch? Net om de krityk dy'tst hast? Dêr soe it úteinlik wol om moatte gean, mar dat giet it net sa faak. Krekt neffens my sei yts sizzen as ik wie toch ek noch wol ferbaasd dat ik nominearre wie. Mienst dat no echt? Ja, nou ja, ik ha natuerlik myn bêste jier dan kwa prestaasjes. It kin net better, dat is wier. Mar ja, goed, hjir is ek in WK fuotbal, dat is ek sa unyk, ja, sa yts unyks, dat gebeurt ek net elk jier. En dan ek noch goed prestearje. Olympische Spelen, mei ontzettend folle gouden medaljes. Dus ja, ik hie al sayts fan, ja, yn sa'n jier genominearre wurde wurdt wol hiel lestich. Dus ik hie der wol rekken mei holden dat ik der net iens by soe sitte. Ja. Ik fyn it hiel erch muoilik om dêr wat oer te sizzen. Oké, dus dan wurdst it net? Dat tink ik net, nee. Wie wurdt it dan wol? Ik tink Michel Mulder en Ireen Wüst. Hockeyvrouwen tink ik, of fuotbal en Van Gaal as trainer. Ja. Gjin Arjen Robben? Ik bedoel, hast gjin shirtsje by dy ofsa? Ja, dy doch ik straks noch oan. Nee, gekkie. Mar do bist nominearre foar Sportman fan it jier. It is fansels altyd muoilik appels mei pannen fergelykje, mar wat tinkst, wat binne dyn kânsen? Ja, ik wit it net. Der steane in pear hiele grutte sporters neist my dy't ek nominearre binne. En ja, ik wit it net. Ik sjoch it wol. Ik hâld der gjin rekkening mei. It is al in hiele ear dat ik nominearre bin. En we sille sjen. Op wa hast sels eigentlik stimd? Ja, dat hâld ik wol moai foar mysels. Ja? Ja. Dêr ik no dan op te freegjen? Ja, dat sjogge we nei de tiid wol. Sukses, geniet derfan. Dankjewol, Rob. Dankjewol. Tink om dy lach. Yes.